Sebaliknya, apakah ada jaminan ketika mempunyai suami tampan, nikah lebbi mabhunga ka orèng binè', otabâ ketika andi' binè' raddhin, rèng lakè' lebbi senneng? Coba kita perhatikan, è Jakarta semua kalangan artis, artis nèka bi' adâ' sè jhubâ'â. Artis nèka kabbhi los nèng. Sala alos konèng percis bân sampèyan, jè. Nèng los, sala ta' konèng celleng polos. Bânnè glowing, buaring. Kaka'an gherreng dhiddhi'. Artis nèka din-raddhin, cuman kita lihat bahwa penelitian dari kantor perkawinan, paling banyak kasus perceraian itu bukan di kalangan para kiai, bukan di kalangan para habaib, bukan kalangan para petani, tapi kalangan artis ketika dipersentase paling banyak. Kaulâ bân sampèyan pas mèkkèr, jhâ' raddhin mè' ètellak, yè. Mè' ta' ètellak mon bâlengnget. Ngartè bâlengnget sampèyan? Bâlengnget nèka sapopowan bân ontep. Bâdâ rèng binè' alakè, lakèna ghântheng, sala ghântheng soghi. Sè lakè' ta' molè pokol 9 malem. Padahal kèng maèn rèmè è kardhu, sè binè' kèr-pèkkèran, "Dhâggi' pas abinè polè, yâ, tang kaka'." È jhâlâ ong-tatangghâna andi' lakè, sala bâ'-jhubâ' celleng malarat. Jangankan kol 9 ta' dâteng, makè ngènep samalem sè lakè' è lowar, sè binè' ngèddhâ tennang è bengkona. Tatangghâna sampè' ngoca', "Kakè ta' kobâtèr, Bu'." "Arapa, Lè'?" "Yâ, lakèna ta' lè-molè ghellem samalem, kobâtèr ara? Ta' tako' abinè polè?" "Huh, enjâ' mon ta' kakè, Lè', èko." "Arapa?" "Yâ, tang lakè jâ pona polè parabân sè endâ', Lè'. Tèkeppok bân ap-sa'ap, ap-sa'ap buru kaadâ'." Lah, dalam kasus ini, terkadang manossa nèka ghântheng ta' selamanya ngèbâ'aghi katennangan ka rèng binè'. Begitu juga cantik. Makè bâ'-jhubâ' mon masenneng. Rèng binè' nèka jhâng ta' parlo bungkos, ta' ènggi, Bi'? Makè èbungkos bân lamiri kèng essèna la yamutu wa la yahya. Onèng la yamutu wa la yahya sampèyan? Tidak bermutu, banyak biaya. Cang bibi' abâ' dinah, atlas la atlas, kor la essèna meltas èko. Lah, oleh karena itu, Rasul dari jauh-jauh hari perkawinan itu dinyatakan sènga' mon bâdâ orèng toronan abinè otabâ alakè yang menjadi prioritas utama menjadi kebahagiaan keluarga, an takuna zaujatuhu shalihatan, kodhu nyarè rèng binè' atèna shalihah, kodhu rèng lakè' atèna sholeh. Di Sampang ada salah satu kiai pesan kepada santrinya, "Cong, sènga' na' mon ngabin rèng binè', nyarè rèng binè' sè beccè' atèna. Dinah makè ta' raddhin mowana kor atèna beccè' kabin." Mator kiai, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' atèna, mon karo jhubâ' akhlakka, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa aobâ, Kiai. Mon jhubâ' mowana yâ obâ'â bân apa èko?" Teppa' ka santrè papan takaè, Kiai. Teppa' ka engko' santrè nempong ka' ghighina bi' ko'. Kenapa kok demikian? Lah, perjalanan pengantin itu, kata ulama, kal arusain, bagaikan orang yang menaiki kapal. Rèng nompa' kapal lè mon ghi' dâdâng, "Yu' konco neng dhisè' gembira, alerap-lerap, banyone segoro, banyone segoro." Asik. Sennengnga rèng nompa' kapal pertama kali luar biasa. Dhâggi' mon dâpa' ka tengnga tasè' engko' ngatèla' jhuko', ngatèla' arè ombâr dhi' aèng. Mon kapal ghi' ta' mangkat. Mangkatta ka attas kapal, ka attas kardus èghibâ'âghi bi' la-bhâlâna. Kabbhi orèng nèngghu sambi mangkatta salam ka majhâdhing, iyâ, dhâdhâ. Mangkat cè' bhungana, dâpa' ka tengnga tasè', angènna santa', ombâ'na rajâ, kapalla aghuli, mantan lakèng pas mabu'. Ngoca' ka sè binè', "Lè', mènta'a pècet, Lè', mabu'." Can sè binè', "Kakè ta' mabu' engko' tompessa èko." Artèna, mantan nih, Mas Jeki nih, bân Mbak Indari nih. Ini akan melewati fase di mana tidak seperti baru, bâdâ bâktona panganten la. Mon ghi' nga' nèka, nèka Mas Jeki nèka alagu, "Samangkèn ampon apolong bân orèng sè èkakerrong, sè bhâkal dhâddhi embu' kacong." Èngghi napa èngghi? Sang lagu di Ketapang, roh. Mantan anyar jhâ' tanya'aghi, senneng bân bhunga èkabbhiyaghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ ghi-paghi. Obu' bâccana èlmina kabbhi. Arè grup nasi dua, kèng mon sè è bâbâ rè makè alagu laèn laguna. Mon mantan laju jhâ' padâ'aghi, senneng bân bhunga pon jhârâng mangghi. Lagghu' ghi' lagghu', jâgâ di-budi. Sè lakè' ngamok ta' nemmo kopi. Laguna laèn, èngghi napa èngghi? Dhu, mon ghi' anyar Mas Jeki akoto' ka sè binè', "Lè', apa, Ka', entar katoronan lèbât ghâgghâr terros arè Salasa ghi' ri'-bâri'." "Apa jâ, Ka' Jeki?" "Mon la èndhâri lakar nèser ka engko'." Oh, kalèro pantunna. Coba è kambuli sè ècengngeng, ya, ra, ma' kita èdhântè' èdhâ, ya, sè kowan. Entar tasè' dâjâ, Lè', mancèng jhuko', terros, Ka', ollè kalemmar ètatta'a. Artèna, mon la èndhâri lakar nèser ka engko', è lem kamar bâdâ sè èpènta'a. Sè binè' nyambit, "Entar katoronan, Ka', lèbât ghâgghâr, terros arè Salasa ghi' ri'-bâri'." "Apa jâ, Lè'?" "Nang-tennang, Ka', jhâ' ghâr-aghâr, è lem kamar bâgiyâ kakè kabbhi la bi'-abi'." Lah, cuman perkawinan itu, seiring berputarnya roda kehidupan, sajân arè sè asalla mantan anyar, jân arè mangkèn la aobâ mantan anyar satengnga alpo', ghi. Nga' ghulâ nè mantan anyar kèng alpo' la, na. Jhâ' rèngan molè ka roma kol 2, lagghu' ghi' lagghu' mangkat polè, mangkana ana' ghulâ abit sè andi' alè'. Dâpa' ka roma tonga ngèdhâ. Dâteng ngèdhâ. Langsung ètompangana dâ' iyâ. Tompangana bhântal, Lè', apa kakè jâna? Mellas tokang ceramah, jâ' bi' mangkana sampèyan mon èkabina tokang ceramah sè nga' jâ' endâ' ghi. Mon ghi' dâ'-adâ'eng mantan anyar, ngghi, napa sè enten, ca'na orèng Pamekasan, makè la kento' ngabu nangka. Ngghi. Panggilna, beda. Sè lakè' ngoca' ka sè binè', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me laba-laba." Nyambit sè binè', "Iya, Kanda, demi cintaku padamu aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma' jhâ' rèngan èdâ' cèng-bucèng alèntèng sokona jiyâ. Mè' cè' ngorbessa ghâllu. Mantan anyar, mantan anyar. Sè lakè' manggil ka sè binè', "Mami." "Iya, Papi." "Mami, Mami, biar tidak ketahuan tetangga, Mami saya panggil Mima ya." "Iya, Papi." "Papi saya panggil Pipa." Ta' la olok pralon ra apa sakalè. Dâ'-adâ'eng Papi Mami. Èkabin lè sabulân cekka' Papi Mami. Ghulâ enga' ka pidatona Kè Malik Sanusi, Bondowoso. Bânnè ta' ollè ngolok Papi Mami, kèng kodhu sesuai. Keluar dâri Pajero, Fortuner, pakè ettas, jas, dasi. "Kemana, Pap?" "Papi meeting, Mam." Toronan, "Papi, dâ' emma, Pi?" "Arèya, Mar, ngaor calathong è sabâ." Bâdâ Papi ngaor calathong nemmo dimma, tè? "Mami, Mami ngarè'a ghâllu, Pi. Lèkèn Mami nyarè pakanna sapè." Bukan nggak boleh. Boleh. Tapi harus sesuai. Pola Papi Mami jhâ' obâ. Èkabin lè sabulân 2 bulân Papi Mami, ollè 5 bulân ngallè, kaka' alè'. Bâdâ sè nyambhât Mas, Abang, jual pentol. La Papi Mami jhâ' ghi' bâu, andi' ana' èttong, aobâ polè, Mang Kacong. Andi' ana' lèma' atokar, èlang mangkarè kacong. Kaghi' dâ' ngibâ pellè ratto', Cong, lambâ'. Lah, makanya contoh terbaik dalam rumah tangga adalah Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, insanul kamil, manusia yang sangat paripurna, tanpa suatu cela, baik dari fisiknya, lebih-lebih dari akhlaknya. Rasulullah itu di dalam keluarga ta' toman adhâbu kasar. Makanya Rasulullah menyatakan, "Ma akraman nisa illa karimun." Tidak ada laki-laki yang mau memuliakan perempuan kecuali adalah laki-laki mulia. "Wa ma ahanan nisa illa la'imun." Dan tidak ada laki-laki yang menghinakan perempuan kecuali laki-laki yang hina. Pernah ada seorang perempuan menyakiti hati perempuan. Colo' jâ perempuan menyakiti perempuan. Pernah ada laki-laki menyakiti hati perempuan dengan secara tangkas Rasul menyatakan, "Batnul ard khairun min dhahriha." Perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Artèna, mon bâdâ rèng lakè' masakè' atèna rèng binè', lebih bagus matè daripada odi' tapè dhâddhi beban ka orèng laèn. Ngako, Pa'. Bhunga kakè, yâ. Lakar jhârâng èpalabânaghi, jâ. Akotak. Ngantok bân lor-tellor marèna kakè, jâ. Makanya kita doakan yang laki-laki, Mas Jeki, atèna soleh, amin. Yang perempuan jadi perempuan solehah, amin. Rèng lakè' makè la ta' andi' arta. Kèng mon sè binè' atèna lega, sè lakè' ajhuwâlân dâteng rè'-narè', sè binè' ngambâ' iyâ dâ' roma, "Dâ' remma, Ka', sè ajhuwâlân, Ka'?" "Tao, Lè', seppè." Pas mèsem sè binè', "Ghi' sanèka ajhuwâlân, Ka'. Ampo seppè, ampo rammè. Tinggal ta' napa, mon paju tho' sampèyan tako' sombong. Èpata' paju ma' lè sabbhâr, kor sabbhâr ollè ghânjhârân, ta' ollè pèssè kor ollè ghânjhârân ta' napa." Lega ta' lega sè lakè'? Mon teppa' ka rèng binè' toronan, pas ngambâ' sambi maraddheng iyâ dâ' roma. "Dâ' remma sè ajhuwâl, Ka'?" "Tao, Lè', cè' seppèna." Huh, teppa' ka rèng lakè' taè kakè, cè'. Ambu, ambu. Grupna kakè, jâ. Sè lakè', kemma tèngghu, makè sèttong ghu bâdâ sè lempo kè' lakè. Jhâ' pa'-kèpa' kabbhi. Sè nèko, sè pidato kèpa'. Apa dâ' andi' binè' è roma? Aduh. Mangkana sensus. Pernyataan dari WHO menyatakan bahwa laki-laki itu empat kali lebih cepat meninggal daripada perempuan. Arapa? Sè pertama, rèng binè' mengalami masa menstruase, keluar darah haid, sehingga racun tubuh dikeluarkan tiap bulan bersama dengan darah haid. Mon rèng lakè', lekkas bi' kèt-panyakèdhân. Sakejjhâ' omor 40, darah tinggi. Omor 50, kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Mon rèng binè' dimma nang-tennang. Sè nomer duwâ', rèng lakè' mon peggel-peggellân ètahan, peggel bâgi lagghu, ètahan sampè' ka lem-malem. Ta' bârâs, ètembhung lem-malemma polè. Lem-malem ta' bârâs, terros ka sèng malemma. Adulit ka sè binè', dhep tèmor panè dulit. Ca' ghellâ' grupna kakè, jâ. Panè dulit pas dhep tèmor, èdulit polè pas napang. Ca'na sè lakè' mon napang pas èpadâ' remma'a rèya. Sampèyan dâ-padâ napang tango abinè bârâkay bhâi lambâ'. Nasan-mèsan ta' towa ghentang. Mon rèng binè', bhunten, peggel ghi' lagghu, aleddhu' rè'-narè'. Ghighirâ sè lakè' tadâ', pèrèng èbhântèngngaghi. Kèng jhâ' labân, tè. Rèng binè' mon ngoca' jhâ' labân. Mon èlabân, makè sampè' kèyamat korang 2 arè ta' kèra mennang sampèyan. Jhâ' sè lakè' ngoca' tello keccap sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Sè lakè' karo atanya roko'. Adhu, sè ajâwâb amolaè dhuhur sampè' arè compet ta' bârâs. Dâmma lè' roko', ta' bâdâ dinna' rèya lè' biyasana. Anyabâs nyambidhâ. Jhâ' kakè, Ka', jhâ' rèngan roko' lè' kèt nyaghi kangkong, ko' mon ngènjhâm ghu toman ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm korèk. Sampèyan ka kalong rapa roko' jhâ' mon tako' èlang. Karena mon nya-tanya jhâ' rèng binè' jhâ' mon kèng ta' rèpot, Ka' tèngghu rapa ra-kora ghi' ta' èkalako. Bâ-kombâ ghi' ta' marè, dimma sè kasapo'na. Rèng binè' paghi karo kèng roko' lè' kèt nyaghi kangkong. Karena bi' kakè jhâ' rèng binè' è dâpor ka bârâ' ka tèmor ka lao' ka dâ' jhâ' mon èpalanjhâng dâpa' mon karo ka Songennep kèng ta' mèkkèr colo'ong jiyâ. Rèng lakè' karo mèkkèr roko', roko' jiyâ kan 18.000, Ka'. 18.000 jhâ' mon kabelli jhuko' bânnè karo colo' kakè makè budhu'en kakè jhâ' terros kèya, Ka'. Ca' akopa' la para' pegghel engko' rè. Juz rèmpanna sè èbâca mè' dâ' andhâkkana sakalè. È Durjân compo' ghulâ Bhângkalan. Mon è kanto kan sara'an mon ngabâs dhi potonganna jâ. Ajâ malem tèdungnga sè lakè' ta' èpangèddhâ. Ka', è jârâjâ, Ka', arapa, Lè'? Sè akabin kan lèya 3 bulân, Ka'. Tèngghu rapa ghellângnga enga' rantayya ketthang, Ka'. Engko' bân kakè sè akabin lè 5 taon, ana' empa' ghellângnga pagghun karèt, Ka'. La ontongnga kakè bi' pagghun ghellângan karèt, mèlè rojhâk adâ' talèna nyaman talèyaghi ghellângnga jâ. Ghu' malemma, marè ghellâng kodhu, Ka', lagghu' kana cara mantan, Ka'. È dimma, Lè'? È daerah Paghântenan dissa rowa, Ka'. Terros, Kodhungnga sè kemma sè èangghuy? Kan bâdâ sè konèng, Lè'. Ka', sè konèng jâ' makè anyar bârnana padâ bân sè lajuwân. Ghi' ngancam, "Mon ta' èmellèaghi sè anyar kan bânnè engko' sè todus, kan kakè nyangghu ta' kowat mellèaghi engko' kodhung, Ka'." Ca' ghellâ'. Tèngghu lakèna sampèyan, jâ, tèngghu lakèna, jâ. Kata unjo' è attas salamet. Lakèna tèngghu sè è bâbâ, jâ. Akoca'an celleng lakèna sampèyan, jâ, bi'. Nyangghu kèng salpa' rèng lakè' akoca'an celleng. Bânnè, kèng mon koca' celleng makè 3 taon ta' asalèn adâ' rèng tao. Tang koca' sè ajhelling bân papèyar sakalè. Jadi yang pertama, untuk menjadi suami yang soleh dan istri yang solihah, maka ada salah satu kitab namanya kitab Niyatut Tazawwuj, karangan As-Sayyid Abu Bakar Sahibus Sakran. Di sana dijelaskan perkawinan itu kalau mau menjadi perkawinan yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Yang perlu diperhatikan pertama kali niat. Mangkana Mas Jeki, sènga' jâgâ niat pertama kali. Niat perkawinan itu banyak. Saya sampaikan lima pada kesempatan malam hari ini. Karena onjhâng polè ghu'-lagghu'. Sè pertama, napa niatta perkawinan? Ibadah dâ' Allah Subhanahu. Perkawinan itu adalah ibadah. Ada dua ibadah sè molaè dâri dhunnya èpalanggheng bi' Allah sampè' ka akhèrat. Yang pertama kalimat tauhid, la ilaha illallah. Yang kedua adalah perkawinan. Molaè dâri dhunnya sampè' ka sowarghâ, duwâ' nèka pagghun bâdâ. Perkawinan ada. Malah, mon dâlem kitab fikih, orèng è sowarghâ nèka ollè akabin kalabân sèra'a bhâi. Bân majhâdhi' ollè, bân tarètan padâ, sè ta' ollè nèka akabin bân orèng towa. Itu di surganya Allah nanti. Dhâddhi dhâggi' ka sowarghâ pagghun akabinan polè. Ghulâ bân sampèyan. Mangkana mon korang jâ-kajâ, nambâ è sowarghâ bhâi. Umpama. Ibadah, Pa', èngghi. Jhâ' rèng ngantèdhungnga mantan saos. Apolonga mantan lakè' bân mantan binè', mon teppa' ka malem Sennèn bân malem Jum'at, ca'na na'-kana' santrè, padâ bân matè'è rèng kafir 70. Ajâ mon sakallèyan, tè. Mon samalem du kalè, matè'è rèng kafir 140. Mon samalem tello kalè, padâ rèng kafir 210. Mon samalem ghenna' èpa' kalè, bânnè karo rèng kafir sè matè, makè sè lakè' kalènger. Negghu' tanang mantan lakè' ka mantan binè'. Mon bâdâ mantan lakè' negghu' tanangnga mantan binè', kèng negghu' saos. Coba diperhatikan dalam kitab Adabul Mar'ah. "Tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima." Dusana ghâgghâr dâri antara sella-sellana ghârighi' persis bân nyap-capa aèng, salama dusa nèka bânnè kaba'ir, bân dusa nèka bânnè haqqul adami. Ibadah ta' ibadah? Mangkana Pamekasan kottha, ro' pasar Pamekasan sampè' Sampang, serrèng ghulâ mangghi rèng binè' tanangnga ètegghu' bi' sè lakè' èpasekken. "Ka', tanangnga binèna mè' ètegghu' èpasekken, lè ghâgghâr dusana." "Bânnè, Lè'." "Arapa, Ka'?" "Arè mon toro'aghi dâ' kèrèna pèssè, Lè', sè abâlânjhâ dâggi'." Ajâ negghu' tanangnga, bi'. Mon sampè' rèng binè' bângal nyèyom ka adâ' ka sè lakè', fadilana padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Kèng jhâ' cèyom satèya hindari. Bâkto arè acara mantan pola ikhtibar kan dâ' turunan ko'. Mon rèng binè' sampè' nyèyom ka adâ' ka sè lakè', kor lakèna padâ bân nyèyom Hajar Aswad jâ, bi', satèya, bi', nangghing andi' 25 juta. Kèng mon bulân mangkèn makè andi'â 60 juta, ta' kèra mangkat mon ta' kèng alangngoya sampèyan. Anu napa nyarè sè 25 juta mon sampèyan andi' sè gratis? Mangkana bânnè karo mantan anyar, obâ, emba, dhibi', molèna dâri kanto sarè bâ lakè' ka kandhâng. La pas tegghu' cèdhâkka pas encèyom tot-sorotot. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad. Apana polè bâ lakè' lakar la celleng polos, asli cè' aswaddhâ jiyâ. Cè' ambuwâghi mon ta' dâgghâ sobbhu. Ajiyâ mon èbâlâi bâ ghellâ' rèng dinna' jiyâ. Nèka nyèyom, bi', ghân nyèyom. Mon sampè' rèng binè' ngajhâk ka adâ' ka sè lakè', padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ rèng binè' ngajhâk ka adâ' ka sè lakè', ghânjhârânna padâ ziarah ka Mekkah Madinah. Dâ' remma, Tat, carana ngajhâk, Tat? Kan mangkèn la onèng, jhâ' mon ngajhâk ka adâ' padâ bân ziarah ka Mekkah Madinah, dhâggi' tinggal ngoca' è compo' sampèyan, "Ka', apa, Lè'?" "Terro mènta ater, Ka'." "Entara dâ' emma, Lè'?" "Terro entara ka Mekkah Madinah." Sè lakè' ngartè, jâwâb, "Apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè'? Makè la ka Messèr èpadâpa'a." Kol duwâ', pas sè binè' jâgâ'ân polè, "Ka', Pola jhâ' mangkat ka Mekkah Madinah sakalèyan. Ca'na sè lakè' mato kakè, Lè'. Iyâ, maju, Lè', jhâ' molè kèya pas neng dissa'. Kol 4 sobbhu, Masjid Tarhim. يا بشير الهدى، يا رسول الله. Can sè binè', pong ghi' ta' abhâjâng sobbhu, pon ajhâ' mangkadhâ ka Mekkah. Sè lakè' pas ghâr-ghâr adâ', Lè', tompes pesawat ta' èko. Iyâ, mangkana jhâ' ka Mekkah, mon ta' noro' pesawat, noro' apa, Lè', kah? Arè, pora jhâ' pamolèya ka adâ' bhâi, nya. Arè bahaya mon terrossaghi, rè. Nyaman sè bâbâ ghellâ', engko' lesso sè manjheng kana' la, la, la. Makè bâdâ korsè toju' kèyaè kabbhi ta' kèra ro manjheng lesso pan abit. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, perkawinan itu yang pertama adalah bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu. Dhâddhi sè partama, rèng akabin niyatta kèng ibadah dâ' Ghustè Allah. Ghi, jhâ' sampè' kalèro. Karena kata ulama, "Ma asyraqat bidayatuh, asyraqat nihayatuh." Mon la dâ' saè ka budi bhâkal saè. Mangkana niyat itu likulli imri'in ma nawa, tergantung niyatta. Mangkana mon sampèyan sè ghi' ta' abinè, sènga' niyatta jâgâ. Otabâ sè la marè abinè, abinèya polè. Ajiyâ, pas dâ' iyâ. Sè nomer dua, ittiba' li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niyati akabin ka'dinto kèng noro' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi itu menikah. Ngghi. Kalau ikut Rasul, yuk kita lihat bagaimana kehidupan keluarga Rasul. Rasul makè sakalèyanna ta' toman adhâbu kasar. Malah Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka rajina sè anyama Sayyidatina Aisyah dipanggil dengan Humaira. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi, dengan baginda kau pernah main kak-berka'an. Ini pas sala kabbhi mon ta' andi' ghâdhâ. Lah, Sayyidatuna Aisyah itulah yang mendapat gelar Humaira. Apa Humaira? Dari ahmar. Apa ahmar? Merah. Sayyidatuna Aisyah, sakèng dâri raddhinna, pèpèna sampè' mormo mèra. Kèng mon Aisyah toronan, saporana bhâi, Sa. Mon pèpèna mèra, palèng kèng bi' dun-budun, yâ. Lah, Rasulullah, karena istrinya sampai kemerah-merahan, dipanggil, "Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan." Mangkana coba pa'-bapa' jâ nèndhâ ka binèna sampèyan, pan molè dhâggi', olok sè binè', "Ya Humaira." Nyampit sè binè', "Apa ghârâ ngaèlo?" Ghulâ bân sampèyan ngolok ka rèng binè' nèka jujur kèng masakè', ènggi? Sè binè' polana ta' konèng, dâmma alèng kakè lèng. Nèka nyamana jujur kèng masakè'. Sampit bi' sè binè' ka pasaran, nong. Sè lakè' dâina ghânong. Ta' ghebbhok sanga' sapolona jâ. Lah, panggillah dengan panggilan terbaik. Mon la panggilan nèka ta' langka, ca'èpon rèng Madhurâ, akhlak perilaku bhâdhân nèka noro'aghi saè. Orèng nèka tergantung bahasa. Mon bahasana saè, pastè lakona bhâdhân nèka saè. Dan itu yang dicontohkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan kedua mempelai bisa nèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Secara umum, sadhâjâ sè hadir kaulâ sareng panjhennengngan. Amin. Allahumma. Yang nomor tiga, apa yang diniatkan dalam perkawinan? Tad'iful a'mal, kèng nèkellaghi ghânjhârân-ghânjhârân. Bhâjhengnga rèng andi' binè nèka ta' padâ bân orèng bujang. Kanjeng Nabi menyatakan, "Rak'atani min muta'ahhilin afdalu min sab'ina rak'atan minal a'zab." Dua raka'at bi' kèng sè ngalako orèng la andi' binè, 70 kalè lebbi molja ètèmbhâng dua raka'at èkalako orèng bujang. Mangkana dhuli kè'-lakè' dhuli abinè. Jhâ' mon èsoro abinè, dhuli sè abinè. Ghi' ta' siap. Nyangghu upacara bâdâ sè nyabba binè. Nè'-binè' jhâ' aghellâ' dhuli alakè. Apalagi cè' ta' nemmona alakè engko' padâ. Yâ, mon èpatabâri padâ iyâ. Dan semua yang ada dalam perkawinan ketika digunakan sebagaimana mestinya, bhâkal dhâddhi ghânjhârân. Mè' sanèka, Lambâ' pertama kali, Mbak Indari mon kadhibi' ngajhi Qur'an, sala bâdâ tadâ' sè mangghi, mangkèn bâdâ sè lakè'. Umpama ta' ngajhi, sè lakè' maènga'aghi ngajhi. Sè binè' Mbak Indari neng-enneng è adâ'na langghâr, marè Isya' sè lakè' dâteng ngèbâ Qur'an, ngoca' ka sè binè', "Mayu, Lè', bukka' dhing kakè, Lè'." "Dhing sampèyan bukka' kadâ', Ka'." "Qur'an." Kèng pas teppa' karè ngapè dinna' rè sè kowan. Dulu, kalau Mas Jeki jâgâ sobbhu kasiyangan, mangkèn bâdâ sè ajâgâ'âna Mbak Indari. Èngghi napa èngghi? Karna mon rèng binè' nèka hebat, yo, grupan, yo. Sobbhu nèka la jâgâ kabbhi. Èngghi, masjid ghi' ngajhi, ghi' lo' atarhim. "Utlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbana, qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala la aqtulannak. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin." La jâgâ mon bi'-dhibi', ta' èngghi, Bi'? Pas ka dâpor. Marè dâri dâpor pas ka jeddhing. Akemmè bâriyâ. Ah, nyarè po-sapo tanèyan, sapo ampèr èpabersè, rambing tor kotor èbâ' ka bak, arè katon satogel pas dhong takèthong abhâjâng sobbhu. Pagghella' dâ' emma kakè, Bi'. Mon sampèyan ngèdhing sè lakè' jâgâi, marè arapa, Tat, èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing. Sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' jâ' alako, sara saarè, Bi'. Mangkana ghârighi' dhâggi' pol-pol kabbhi. Mon èjâgâi pasanta'an, sarong sè èghudhut jâgâ ka jâgâ. Yâ jâgâ ongghu. Kapan jâgâ, yâ jâgâ solat tanpa minta asilat. Pas berjamaah, salat sunat, rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat fajar saja sudah lebih baik daripada dunia dan seisinya. Pas abhâjâng sobbhu berjamaah polè, sè lakè' ngèmamin, sè binè' amakmum. Ca'èpon Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, orèng lakè' bân rèng binè', mon ahli aberjamaah, insyaallah dhâddhi keluarga sakinah. Bi' ghulâ èken-rèken, mon rèng lakè' binè' aberjamaah abhâjâng, makè atokara ta' kèra abit. Èngghi? Ghi' lagghu, pèrèng abi' tello', èbhântèngngaghi. Dhuhur, amoso. Asar, ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' pas ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Sè binè' lagi pèkkèran, "Noro' enjâ' yâ, èko? Noro' tempona cè' bhâjing. Ta' noro' biyasana berjamaah." Akhèrra ongghâ kèya, Bi', neng tempat tubun mordâjâna. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Nyambit tempona ta' sarmo. Ta' nyambit lakar kennengnga nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' è adâ' ngoca', "Tompes sarmo, cong." Sarmo ta' sarmo? Barokana solat berjamaah. Polana rakaat pertama la sarmo, rakaat nomer 2 bi' sè lakè' pas èyèrèt laguna. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Ca'na sè binè', san-mèsan kah? "Amin." Ca'na sè lakè', "Èberri' mon dhâggi'." Kèng jhâ' bâdâ bi' carèta. Bâdâ carèta berjamaah binè jân marè satokar jân dhâddhi. Bâdâ carèta sè lakè' nyamana Amin, ta' langkong Kè Amin. Bânnè Kè Amin kanto, Kè Amin Bhângkalan nèka. Sè lakè' nyamana Amin, sè binè' nyamana Hamidah. Atokar bâgi lagghu Amin bân Hamidah, maghrib sè lakè' pas abhâjâng. Hamidah kèr-pèkkèran noro' enjâ', noro' bhâkal, noro'. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Iyut. Arapa mè' ta' ngolok Amin, lakèna nyamana Amin. Pa' bâjing ka sè nyama Amin. Jân dhâddhi satokar. Ca'na Aminah, pappa'an ka Kè Hamidah, awas marèna ka kèya, ko. Yâ, sè lakè', "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman malolo." Ca'na sè lakè', "Tong-ngettong kè' mon satèya, ko." Tapa dhâddhi bal-balan bhâjâng aja. Dhâddhi, dengan berjamaah kita ikut pendapat yang dinyatakan oleh Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Ghazali, yang pertama, rajinlah sholat berjamaah. Marèna abhâjâng sampèyan, asalaman mantan lakè' bân mantan binè' Mas Jaki. Oi. Cengngeng bânnè mèkkèr napa? Bârâ' kèng ghi' abit sè acaramah, jâ. Mbok jâ' dâ' iyâ rapa jhâu kaulâ dâri Bhângkalan, Mas Jaki. Abi dâ' iyâ nemmen pangajiân mantan. Dhâddhi ta' padâ antara sè neggu' è bâbâ bân sè attas pèkkèranna ta' padâ mon mantan. Padâ bi' orèng ngènom kopi susu. Kaulâ mon pangajiân nyangkè kopi susu, bingung kaulâ. Arapa? Karna kopina ngajhâk bhinar, susuna ngajhâk tèdung. Kopi susu, enjâ' la la orèng dinna' rè. Nèkè bâdâ mabelli ngangkoy toronan, yâ. Jadi, Mas Jaki, kalau sampeyan sholat berjamaah, sampeyan jadi imam, nanti Mbak Indari salaman setelah sholat, nggih? Bapaknya, iya. Hah? Ara, mè' ajhâlâng ka bâbâdhâ' kakè, ghi. Ngèngkèrna beddhâ calanana jhâ' kajâ, mon. Alang rèya Mas Jaki. Pappa'an ta' nèng ngonjhâng kèya jiyâ, ko. Sènga' sholat berjamaah, setelah sholat, Mbak Indari salaman kepada Mas Jaki. Lampènè surban mon tako' bhâtal. Orèng mon asalaman ka sè lakè' ba'da sholat, budiyân lahir èkawaris ghâmpang. Amin. Kalau sudah kehamilan 7 bulan, Mbak Indari perbanyak membaca, "Tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah, tsummas sabila yassarah." Nèka ca'èpon ulama èkawaris ghâmpang rembi'. Kalau sudah kandungan 9 bulan, sè lakè' ngala' aèng, bacakan surah Yasin. Setiap bacaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Setiap bacaan Mubin, sèrèpowaghi ka aèng. Aèngnga ènomaghi ka sè binè'. Insyaallah, rembi'na èkawaris ghâmpang. Amin. Yang pertama, niat perkawinan ibadah kepada Allah. Yang kedua, ittiba' li Rasulillah. Dan yang ketiga adalah tad'ifil a'mal atau tad'iful a'mal. Nèkellaghina ghânjhârân-ghânjhârân sè asalla cuma biyasa, tapi kalau dilakukan oleh orang yang sudah berkeluarga, akan berlipat ganda pahalanya. Sè nomer empa', niyaddhâ orèng akabin, niyataghi ghaddul basar, kèng niyat ajâgâ'â pandangan dâri sè èharamaghi Ghustè. Insyaallah mangkèn nèka kaulâ mon ngabâsi zaman è lowar, ghi. Jhâ' kodhu kèng sè bujang, jhâ' rèngan kaulâ sè andi' binè kèr-pèkkèran. Saya 4 hari yang lalu itu dari daerah Bangkalan, pengajian siang sore, malamnya menuju Ketapang. Dhâddhi, sebelum maghrib, dhân kaulâ ngakan è daerah Banyuates karena kaulâ lapar. Ketika kaulâ ngakan, tempona nasè' èyompa, pas bâdâ rèng binè' dâteng mellèya nasè' kèya. Kalambhina nyeccèng ka attas, acalana'an legging Ente'! Pambri emmik sakalè bi' ko' nèko. Enjâ' cang kaulâ, ya Allah, ngabâssaghi kaulâ kalambhina errokkè nèko. Napa calanana ghu tèghâ sakalè. Kaulâ sè ngakanna nèka rèpot. Jhâ' rèngan sè adâ' kaulâ kapahènga' lontong kabânnya'an bherrâs. Kaulâ kèr-pèkkèran mella', paddhâng lemper sekken ghâllu talèna jiyâ. Meddem tako' nasè' teppa' ka èlong marè. Kaulâ kèr-pèkkèran ko' pola jhâ' mèngo adhep bârâ' bâ mèngo sè ma'lè salamet. Èkèr-pèkkèr èman mubâdzir. Lah, orang yang sudah menikah, orèng sè la ampon akabin, insyaallah diselamatkan, bisa ajâgâ bhâdhân. Enga' napa saos rèng binè' sè èkatèla' è lowar, palèman, karna è compo'na binèna padâ andi'. Palèng laèn bungkos sèttong. Paham? Nèka la ca' Madhurâ, mon nyarè sè Madhurâ'ân polè, tadâ' nèka. Lalu yang kelima, niat pernikahan, niataghi li hifdzi naslil anam atau li baqa'i naslil anam, kèng ajâgâ katoronan-katoronan, tako' manossa pegghâ' ta' andi' na' poto nèka kabhunga'na rèng seppo. Ta' ènggi, tè? Sajân bi'-bhibbhi' jâ' pas andi' ana'. Pas bâdâ è dâlemma Kè Syafi' Rodi. Pas mennang lomba. Dhu, sè acarèta ka tatangghâna. Bellung arè ta' marè. Alhamdulillah, tang ana' dâlemma Kè Syafi' mennang lomba juara sèttong. Entar ka Jâwâ Tèmor, alhamdulillah, tang ana' juara sèttong. Entar ka Jâwâ Laot, alhamdulillah, tang ana' juara sèttong. Tatangghâna tèghâ ta' bettah acabis. Ènggi, Kèyaè, ana'na Bu Nganu kèng mennang lomba ongghu. Ènggi. Juara sèttong ongghu. Ènggi. Lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Coma jhâ' la kadhung ana', ènggi napa ènggi? Pramèla dâri ka'dinto. Orang yang menikah, saten-bhunten alèma' nikah, èjâgâ niyatta, insyaallah, molaè dâri adâ' niyatta èjâgâ kadhi ka'dinto, insyaallah dhâddhi kalowarga sè saè. Amin, Allahumma amin. Para' sajjhâm aku lagi. Abuk. Cè' padâna bhântang binè kakè, Buk. Korang-korang mon orèng patè' bâgi toron. Kita doakan kedua mempelai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi pasangan sè langgeng dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Mangkana mon adu'aaghi mantan nèka jhâ' du'aaghi, kita doakan kedua mempelai mudah-mudahan jodohnya sampai kakek nenek. Mon karoghân kakek nenek, mon kakek nenek atellak, sapa sè ngasegghâ karèna jâ? Du'aaghi mandhâr ka, mon la towa nèka dinah tadâ' parasaan bur-lebur kèng karè nèserra. Kèng coma mandhâr pagghuna jhudhu. Mon la omor 70 ngoca' ka sè binè', "Iyâ, Ti. Komèdhâ setrum mati." Sang sè binè' la ngala' embu jhâ' la dhâplok è ko'. Kan sanèka mon la towa bi' dimma, bâ lakè' malekko' è langghâr, bâ binè' malekko' è dâpor. Cang kompoyya mè' alaèn, bâ, mè' apetthal mè' enga' dârâ, bâ. Bâ lakè' nyambit, "Oh, iyâ, la towa dâ' remma, aco." Jhâ' la tèdung apolong rapa, bâ dhâggi' la amadâ' remma dhibi'. Bâ binè' pas kalowar dâri dâpor, "Lo' bisa, Na', mon la towa jhâ' kerso'." Kerso'-kerso' dâ' remma, bâ, iyâ ker-ker jhâ' ta' maso'. Coma tinggal mandhâr pagghuna jhudhu sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Lèma', èbâli'na polè secara singkat, niat ibadah ka Allah, ittiba' li Rasulillah. Sè nomer tello', tad'iful a'mal, ghaddul basar, li baqa'i naslil anam. Insyaallah mon lèma' nèka èjâgâ, keluarga, baik mantan anyar, mantan laju sadhâjâ, mandhâr dhâddhiyâ sè saè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mantan anyar mandhâr sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè barokah. Amin. Mandhâr dhâddhiyâ jhudhuwân sè sampè' ka dhunnya akhèrat. Amin. Èparèngè na' poto solihin solihat. Amin. Bân èpadhâddhi pasangan sè dhâddhi lan-jhâlân ridhona Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir kalabân barokana sholawat Riyadul Jannah, kalabân barokana areng-sareng sareng para alim ulama, sadhâjâ mandhâr kalowargana èpadhâddhi kalowarga sè saè. Amin. Dhâddhi orèng sè tekka hajhât, amin. Dhâddhi orèng sè èpaghâmpang ziarah ka Mekkah Madinah, amin. Mon bâdâ sè sakè' èpabârâs sakè'èng. Mon bâdâ sè andi' otang èpalekkas majâr otang. Dhâddhi ahli husnul khatimah, dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Ala hadhihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on sapora, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè kalèro, kakalèrowan bân kasala'an asli ombâr dâri budhu bân ènthèngnga bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, terutama dâ' ajunan para kèyaè, para masyayikh, nyo'on sapora. Terros jhughân, manabi bâdâ sè bhendher dâri sè èpadâpa' asli mènangka fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' langkong, tè, tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè ta' parjhughâ mungkin bâghellâ' kèng aghâjâ' saporana. Tan? Hei. Strategi. Mas Jeki. Ghârâ ding Mas Jeki lè'èr. Bi', tako' bâdâ ca'-oca' dân kaulâ sè ghellâ' mungkin menyinggung, saporana ghi. Lakar sengaja singgung, Bi'. Ta' man-toman. Mandhâr rao bâ' dhâddhi jhâlân-jhâlân, dhâddhi sajân saè. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.